Sapur kaham jotona no haina hailam sobo no jotona ni ketal video baluk sukang nung beskango phaija gya sori chayani baga nung beskango mane blog rok sina malia ang je Guwahati o Shillong o Cherrapunji berai phaimani afro ni simi ang Tripura o go sokpaiya 2 tarik na 1 tarik o sokpaiya pogis thangka sokpamani yagulo 1-2 din sori hamai tongkha nogo sajung bla ni ren tongke abuni yagulo 4 tarik simi je lumani ang tini koi tarik tong tini 11 tarik tongo pura mane sapta gasi lungkha metai kuno mairok okhuya mairok chana musuya okhlai jabo ge buhok bonosto ge luma bo ge kongrai bo to eksathe manjape kyangke tamong khabang buji malia mane tamong kala kyang buji malia ta ge doctor phunu ge bitir chai tongo dan logi tamong khabang kun buji malia obosor habmane aske tam chayang khawa pro x-ray nung kha tabo khungkanke amunai ya koi joto ঠিক ঠাক ঘুমালে তাহলে হাইসিং টঙ্কা আং পেড নি পর্যন্ত পাঁচে মিয়া ব্লক খাইয়া তো দূরের কঙ্কে তখন নর তো সেমিয়া বলা আর একদম কন্ডিশন টঙ্কা ওকে ওবাগে আং তাং পাঁচে মান খা মানে তিনি মাইবো তিরক সাখা বিচি সাখা আংকে কিসা পাঁচে মান খা আংকে হরগ মুখ তুলি থাইয়া লুমা বাড়ি ওই আং বেতলাই মানে প্রবলেম কিন্তু আমানো ফাইদি মা আমাই ওয়াক রক টঙ্গো পুন রক টঙ্গো তক রক টঙ্গো ফাইমাইয়া আবুনো ব্লক খাইজাগে বালক সুকা গেতবো যে মানসা খাইনাই হেনাই উকুই টঙ্গো পুনক টঙ্গো gan sori ekdom no chaya tor khalogui nasingna tongan video rok naina hangke ang to ne o Shillong ni Cherrapunji blog bo udina seru tangke ang bukok sawi voice over khai video rena phana video sna tong voice over khai rena phanche ang ba sawi voice over khai se khai mai ang bake upload khai ba ge bet like bung thanga gan channel bo asuk uyang tongha grung nya hangai ang nung biska taw je kok sai tong mane obosun jone kosto mosto kok sai tongo ang bisa sangla mairok chapal okhuya emes ko lungkha gi semese lungkhan ke no test mai ang thanya di bangka ajarok simi chana mo songte cold drinks mangai tongla mo songate hai mairok ke seban chana mo ja maisa se yamia horo maisa se yamia dubro maisa se yamia fungo maisa se ya mi gi mia fungo je chamane tini su dora te ta du bortam dong bas so yang tam khaya tini continue khai mai ang ke no half khana bas sonin singan funo mai je khai mani kuno khai mai ang ke nong nang hang chikon cha video ase kolok video snama apara nong no seman na bagan viewers no sana bagai ang lumi tongma bagai sinong bas ngo khai mai blog snama maya kisa khalogi nasini tongmai di Hello everyone, ang tininong nibes kango kaisa ketal game tubui faikya o game no thungai Norokno go asuk tutui no income claim manai hingke o game no bui Belai no thungai tongo tei ang bo recently thungai Belai no interest sangja nge phaidi nong nibes kango ang o game thungai funugana ge pula no iko ang o jagao rocket crash thungai funugana ge rocket crash jesuk sakao kanai asungan bagi chanai hingke ang o jaga 1000 invest khai thungai tongo Iko tangi tongo kujugo kai tongo iko paikya hingke ang tabuti kaisa game thangi fungnai nong nibes kango dragon fight hinai hingke orobo ang same 1000 rino thangnai hingke ko tipaino iko paikya hingke norok o game thangai glai sakeno withdraw bo khai manai hingke te kaisa ko norok nungni dol nungni friend circle nung bayap songo bo share khai refer khai o game ni link no norok amti khai bo norok side income khlai manai hingke taitam no nasing tong norok ang nong no comment box o tai ani description box o link rin nai hingke norok download khai dakti thungdi Tabuk hingke saringni 4ta baji tongo hingke thui basa khang srapsa hingke wanchuka nogo tongoi ang to saisung bala hingke nogo tongoi anga sik songoya koi chai to maya basa se maya hingke bangke wanchuka an maren nogo thanai hinai hingke mani rok khati tongmani ko bego ani ri rok chajangnai rok ang jetu chai mani ta hingke omor cake rok tabuk chai tongo hingke over book khaikya cake ko over Wngkha sokpaika tak thangi si tongo tang hingke ang nogo saisung tongnani tai mamu songi chanani hingke basa se maya hingke tamno mamu songi chana ba obagai amtike chaya tongke saisung tongke te depression ngai wan sukjago onek hamia mind ro sokpayo hingke phuno kok sai bodol lok bai suk ungba mane an mare sungnano logiru phuno kok samajai thangai bobo sao phaidi saisung bulangke bobo saisung tongo hingke bongke ang hapania phaising tongo tak thang tongo tabu mare sungno go phaija sokpaikya horbong thanga andra gundra iko khaimani blog khaija dia ani ob cake no chawana tongule bo hingke kego cha sanamai tongo phaigengke ang phaimani kun phancha je ko hingke chai bo maya blangke bo cake go sanamai tongo cha bo phaigengke cha nangkhinai ta bo cha sanamai tu khangke
tabung ke an mare ko ligar cha sana muitub kha angno sawo bono alal chano nanglaini hane dud cha angke gas rok ungo honai taisa angkisa box samaro gastric problem tongo nogo tongpru hingke ekdom hamia sajung tongkhanke room bisingo rokoi tongo phunai phunbai mang busu godali tongna ba obagai hamia rok onek somoy wansukjak tingo haya diba angkamte he wansukjak tingo ke an mare no share khaike je an chori rok chaya akuyang gaba bon chaka phaidi ne hangke ang yang phaipeka bini rento bo yang rento tongo ke phai ko tabo kisa aram nangi tongkha boro bai kok saoita an mare bai kok saya koi norok agi thanai blog rogo tinu khajani thanai blog rogo ani ang nongno an dol an mare hin sakagi jara ani agi ni kasam video naine rok borok to semana borok bai to asuk sob somoi malai maya jotono hasal tongo phone tu simi contact ang layo ge tabo to sori hamiangai ang sajung tongmani bobo sajung tongmani ge bobo free tongmani ko ekdin obaga ge kha khayo ang bin nogo phaiye an mare nogo phaiye mairok chaoi akoi bithirok chaoi akoi kaham ke kulum kalam joto kamai thangnai pura kaham susto ke ang nogo firok nai hinai ek dui din sek tongoi hinke norok khalogoi ano nasini tongma bage an video rong no belai no hambai hinke norok jara ketal kan channel no subscribe khaina ta pokdi guys ke agi jara subscribe khaijak rong ke please share khaidi comment khaidi ang nong ni biskango video tubi mai ang seman tongo tangke ang to ani lifestyle blogging khayong ke ang nong no je choli tongman abon ma funung nai saimanon tabukulo content tam no funung ang jeta choli tongman abon ma funugo ke tabo ani shori ani health belai no chaya obage ang blog khain khbomaya tongkha furun simi hamnai aron thanai afurun simi ang no continue blog khainai nai tongdin rok ke tabu ke horne mai chalana bage ani mare mai khurna thangka bo mai khuri tumnai ke angkha chana musung ekdom thaijing charong nang paja ke rochai paja ke tofan khopsa sa de bin logi henai ko ang mui bai bo mai chai me yang ke bo tamo mui songka ai negana chai da man ang kichaban chai meng to mai ko mui kubang ma musjeng rok ke wak bahan rok mui tamjani ke botol bata phong ke omong ke dal bo dal chali an chawo an cha shiri nang ke ang dal be chai sinai ketai oino mui ke ang chana musung ke sapa nong ke je khu khapsa sanai khopsa khomne horni mai ba chawai thonai ke khana mal laisinai joto bai phungka hamno joto no tini ke next day tabo kan mare cha sanamai tu kha ke bread becha nanga koi mamu songnai bo ke bin shud do khaijang tonga bro khainai ke ang ke yang ko tam sung no kha somkani janala tei nong no funuk tongmani yang buni views rok among ke buni nok mane onog ni next te kaisa paro ke among ke buni nok tam su wati wan nai khan no kha somso o ko ekdin wati to kan ke botin ta mui songnai bin gande no ko thangine legena haidi ko bo muya helabina kha ke bo muya besara songtina photini ke bo muya helabina kha ke among ke wak bahan rugui na jak ke saijung bile ang bo chaja yang ke bo pai tu mani kabang ma ke asuk chai mai ablang baksa no rugui tonga baksa mojden khaikana ang bo no health bro khaimale mamu songtani ekdum sak baise paila yang tongsiu jalarana phaima haising siu ke tabo mare no samani ani bokhro kisa samhi mubla ke phungo horo muktri mai kaham ke dati bo basa jago oro phaiman dati basa jago pura aram nang sugo dati basa khangke fungai siri no barok janla khulugir ke pura weather kaham ekdom fresh no barok man kharo phai chaja kha betlai no hinke ang tabuk an bokrok rok mihi mohone mare no kisa anu bokrok kisa khali de bkhana kisa khali de khalja baloka bokrok sabun sim betara se raja gyangke para thanga ta ama khali ruo baino bo khali ruwa no bo khali ruwa ti hengya diba lungkhange kon phan khaina musungya nijene deherno sajungna mujungya ekdom salary thongke mare no kisa jonta sukai ge kisa bkhane rabi re deni samani angoro bo mamu songtiti no phaiye bo mamu bok sai kaboi khai tongo thakhayo norok anu ani video no bor nangjak lak ang belai no betlai no nong no sori nakar sano tangengke ang nong no thik moton video tufai malia nong ni biskango norok bo bujina ani bahai condition tongmani ke bithi chawai ham kanke ekdom thas ke ham kanke se ang nong biskango video tu manai khalogui nasingi tongdi
tabuk hingke sarik jorani ani mare tabuk tui tukuna tangsini tabo angke yang Maggie box sairumani ke Maggie chalainai sarigo kisa chana musung ang tau se kisa chana musung ang hayengo ke oro tam tam tong nong no funuk tong ko yango hingke mai songjak mai ti chalai ko jong tini ni an na tene kutini chawoi afro nong no jong muya bai sora songi no yadi ba iko bo mai chai khang mo mai chai ko ang smai khuyani mai chai bo ban logi logi tangi jen mai chai ya amke miya horoi ko tomato mosdeng khaimani ke yango tongo iko wahan rukjak hingke te kaisa moi ko wahan bai tamjan songman bobo hingke bo tui tukui phaike Maggie ro chalai sinai tini ni bai asu jor tini bye bye.